Somlandela, somlandela uYesu. Ya, masibulandeleni uJesu. Haleluya. Ngiyabonga ngibona iy'ntombi zasesithenga noma ibhalito ezikhona namhlanje ekade ngayigcina. Haleluya. Ya, ibhalito. Usibizama ukuba babhalito to? Ah, very good. Ah, babasithenga abantwana. Ah, besithenga. Unogara uri gamba bedzi. Mwari anofanira kukomborera young man. Mwari. Haleluya. Ya, siyabonga uthando. Ah, siyabonga uthando lwenu kubazalwane nothando lwenu kuNkulunkulu. Haleluya. Amen. Ya. Ah, lukhulu uthando elikhombisa elinitshengisa uNkulunkulu ukuthi niyamthanda uNkulunkulu. Akulula ukuthi umuntu achithe imali yakhe eze la. Uthando olwenza uKristu Jesu ukuthi uJesu Kristu wadela impilo yakhe ngenxa yethu. Haleluya. Thina isacrifice esenzayo njengamanje thina ukudela imali. Haleluya. Nesikhathi. Haleluya. That's the sacrifice which is expected minimum. Haleluya. Kepha uJesu ngenxa yothando wadela impilo. Haleluya. Haleluya. That's the love of God. Ukuthi athumele indodana yakhe yodwa, kuthiwa eyezele yodwa, ukuba yilo nalo okholwa kuye uJesu abe nokuphila okunaphakade. Haleluya. Mwari ngakukomborere zvakanyanyisa vasikana, vakomana nekuzvipira kwamunoita. Haleluya. It's not easy. It's not easy. Ningacabanga ukuthi nikwenze mhlambe ngamandla enu. uNkulunkulu onisebenzisayo. Haleluya. Akulula ukuthi uthi ngempela nje ngizosebenzisa lo 100 rand lo wokugcina. Ngihambe ngiyebhamshela yini engizoyizuza. Haleluya. Kepha uJesu uthi olahlekelwa impilo yakhe ngenxa yami nangenxa yevangeli uyakuyizuza. Haleluya. Haleluya. Asi ani nani unoda upenyu hwake kudarika ini ucharasikirwa napo. Haleluya. Ya, manje nina niyazimisela kulo msebenzi wokusiza inceku kaNkulunkulu uPaul Maje wa-Afrika. uPaul Maje wa-Afrika ngeke akwazi ukuhamba la ayize la eBabshela. Haleluya. Usethuma nina manje. Ha, uthuma nina ukuthi ngihambe, ngicela ningihambele. Haleluya. Nina ningoPaul Maje. Haleluya. Nina ningoJesu nina. Ningabo uNkulunkulu nina. Haleluya. Abanibonayo babona uNkulunkulu inina. Haleluya. Ingakho esibhedlela andikhanseli. Wena uhlelele emuva. Kepha ngenxa yokuthi abakubonayo babona uNkulunkulu, bashiya bonke laba baphambili beze kuwe bekulande wena le emuva bekubeke phambili. Haleluya. Haleluya. Afrika yethu. Ya, singabantwana bakaNkulunkulu bazalwane. Siyinzalo kaNkulunkulu. Siyabusa kulo mhlaba. Haleluya. Umhlaba ungowethu uma sinoJesu. Haleluya. Uma sinoJesu thina sifana namabhubesi esiqiwini. Haleluya. Ngoba ibhubesi uma lisesiqiwini alisabi ukudliwa ngoba angeke phela yini engasukela ibhubesi. Ayikho into engasukela ibhubesi. Haleluya. Ibhubesi nje ilona elithi balifuna ukulala nje emgwaqeni ke uwafica amabhubesi eyilalela emgwaqeni. Ngoba yazi ukuthi lapho ehleli khona ayikho into ezothusa ibhubesi. Haleluya. Nani ningababhubesi. You are the lions of Judah. Ningabantwana bakaNkulunkulu. Haleluya. Ningabantwana bakaJesu Kristu. Ningesabi lutho. Haleluya. Ningesabi abantu. Haleluya. NoJesu uthi. Ningesabe umuntu okwazi ukubulala inyama. Haleluya. Kuphela. Kepha mesabeni lo othi uma ebulala inyama uyakwazi ukuthatha umphefumulo awuyise esihogweni. Haleluya. Amen. Yena umuntu okumele asatshwe ke lo. Othi okwazi ukubulala nomphefumulo. Umuntu lo kumele asatshwe. Haleluya. Amen. Kunokumesaba kuphela kumele adunyiswe uJesu. Haleluya. Amen. Mufuneni uJesu kuthiwa esenokutholwa eseseduze masikubize. Haleluya. Amen. Yeah. So siyabonga mina ngiyabonga mfundisi kaNkulunkulu ngabantu bakho. Amen. Abatshengisa ukuzinikela kuNkulunkulu. Haleluya. Amen. Yabona lento enizile namhlanje yikona ukunikela esikwenzayo thina ebandleni labaphosi nabe-Afrika. Amen. Haleluya. Amen. Yilona iplate lethu ke lelo elihamba iplate elihamba emabandleni. Haleluya. Amen.